Хӗрлӗ Чутай, Вӑрнар, Пӑрачкав, Тӑвай тӑрӑхӗсенче пушарсен шучӗ тата вӗсенче ҫунса вилнӗ ҫынсен йышӗ ӳснӗ. Кун пирки муниципалитет ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура пӗлтерчӗҫ. Пушарсен шучӗ пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 22% ӳснӗ. Вӗсенче вилекенсен йышӗ те палӑрмаллах нумайланнӑ – 42%. Инкексен сӑлтавӗ хутса ӑшӑтмалли кӑмакасем юсавсӑрри, электрохатӗрсемпе пӗлсе усӑ курманни, вут-кӑварпа асӑрхануллӑ пулманни. Пушар тухнӑ тӗслӗхсене ытларах Хӗрлӗ Чутай, Вӑрнар, Пӑрачкав, Тӑвай тӑрӑхӗсенче шута илнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсенчен вырӑнта пушарсенчен сыхланас енӗпе еплерех йышӑнусем туни ҫинчен ыйтса пӗлчӗ. Ертӳҫӗсем вара ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫленине палӑртрӗҫ. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вырӑнти пушар хуралӗн ӗҫченӗсем тӗрлӗ служба ертӳҫисемпе пӗрле хуҫалӑхсене куллен тухса ҫӳреҫҫӗ, профилактика ӗҫӗсем те йӗркелеҫҫӗ. Михаил Игнатьев халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине каларӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсемпе ытларах ӗҫлеме ыйтрӗ. Кашни ҫын харпӑр хӑй пурлӑхӗшӗн яваплӑ. Ҫавӑнпа ӑна страхлама манмалла марри пирки асӑрхаттарчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администраци ертӳҫи Александр Иванов иртнӗ ҫулхи пӗрлӗхлӗ информаци кунӗсене пӗтӗмлетрӗ тата кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр 36 темӑпа Тӑхӑр мероприяти йӗркеленӗ. Вӗсенче 241 ыйтӑва пӑхса тухнӑ. Халӑх ытларах ҫул-йӗр, строительство, медицина, вӗренӳ, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене ҫӗкленӗ. Олеся Русакова, Республика.